OnePlus ni. Hau nungsiba se toina. Ai, camera thei dang ngam ma. Wah! Phu tau mei ga?